Асылыш, 4-нче бүлек. Шунан һуң күрәм, ана күктә ишек асык, һәм унан әлеге боргынан сыккандай көчле тавыш миңа былай тине. Бында күтәрел. Мин һиңә ошолардан һуң булырга тейешле нәмәләрҙе күрһәтермен. Шул мәлдә үк мине рух сырлап алды. Һәм бына мин күктә торган тәхетте һәм тәхеттә ултырусыны күрдем. Ул яшмә һәм сирдалик ташы кеүек балҡый ине. Тәхетте зөбәржәт төҫөндәге яйғыр уратып алған. Тәхетте уратып 24 тәхет тора. Ул тәхеттәрҙә аҡ кейемле, баштарына алтын таш кейгән 24 аҡ һаҡалы ултыра. Тәхет яғынан йәшен йәшнәй, гөрһөлдәгән һәм күк күкрәгән тауыштар килә. Ә тәхет алдында Алланың 7 рухы булған 7 яҡтыртҡыс янып тора. Тәхет ҡаршыһында кристалға оҡшаған быяла диңгеҙ һымаҡ нәмә бар. Тәхеттең тирә-яғында 4 йән эйәһе тора. Уларҙы алдан да, арттан да бик күп күҙҙәр ҡаплап алғайны. Йән эйәләренең беренсеһе арыҫланға, икенсеһе үгеҙ быҙауға оҡшаған, өсөнсөһөнөң йөҙө кешенеке һымаҡ, һәм 4-нсеһе осоп барыусы бөркөт кеүек ине. Һәр йән эйәһенең дә 6 ҡанаты бар. Бөтөн яғынан да, эсенән дә, тышынан да күҙҙәр менән ҡапланған. Улар көнөн дә, төнөн дә тынғы белмәй. Изге, изге, изге. Булған, бар һәм киләсәк сикһеҙ ҡөҙрәт иәһе Раббы Алла. Тип ҡабатлайҙар. Йән эйәләре тәхеттә ултырыусыға, мәңгенән мәңгегә йәшәүсегә дан, хөрмәт һәм рәхмәт белдергән һайын, 24 аҡ һаҡал тәхет алдына йөҙтүбән ҡапланып, мәңгенән мәңгегә йәшәүсегә табыналар, һәм таждарын тәхет алдына һалып ҡуйып, былай тиҙәр. Раббы Аллабыҙ, һиндан хөрмәт һәм ҡөҙрәт ҡабул итергә лайыҡлыһың. Сөнки бар нәмәне һин яраттың. Барыһы ла һинең ихтыярың менән бар ителде һәм булды.